Նորէն։ Սիրելիներ, այս երեկոյ մեր նիւթը պիտի ըլլայ Աստուծոյ թագաւորութեան որդիները։ Ձեզմէ քանիններ կը փափաքին ապրիլ Աստուծոյ թագաւորութեան մէջ։ Հիմա պիտի ըսէք, եղբայր, ասիկա հիմա անտեղի հարցում մըն է, ո՞վ չ'ուզեր ապրիլ Աստուծոյ թագաւորութեան մէջ։ Մանաւանդ, երբ գիտէք թէ ինչ ըսել է Աստուծոյ թագաւորութենէն դուրս ապրիլ։ Ու նաեւ գիտէք թէ Յիսուս ինչ ըսաւ այդ կեանքին համար, որ Աստուծոյ թագաւորութենէն դուրս կը գտնուի։ Այդ տեղ մըն է, ուր կայ մթութիւն, լաց ու կոծ, ակռաներ կրճտել, եւ տակաւին այսօր կան մարդիկ այդ կեանքը կ'ընտրեն, դժբախտաբար։ Գիտէք, Աստուծոյ թագաւորութիւնը երկինքի հոմանիշը չէ։ Շիտակ բացատրութիւնը երկնքի այն է, որ հոն ամէն մարդ կը հնազանդի Աստուծոյ կամքին, ինչպէս որ դժոխքը այն տեղն է, ուր ամէն մարդ կը մերժէ յարգել Աստուծոյ կամքը։ Գիտէք, մենք այս երկու վայրերուն վայել կեանքեր կրնանք ապրիլ այս երկրի վրայ, այս աշխարհի վրայ։ Այսինքն, Աստուծոյ թագաւորութեան եւ Աստուծոյ թագաւորութենէն դուրս եղող կեանքերը։ Գիտենք երկիր մը, որ ունի թագաւորական իշխանութիւն, որու տիրապետութեան պատկանող տարածութեան մէջ ամէն անձ կը յարգէ թագաւորին կամքը։ Օրինակ, Էլիզապէթ թագուհին կ'իշխէ Մեծն Բրիտանիոյ վրայ։ Այդ իշխանութեան տակ եղող մարդիկը պէտք է որ յարգեն եւ հնազանդին թագուհիին եւ երկրին օրէնքներուն։ Ես եւ դուն պէտք է որ հնազանդինք թագուհիին օրէնքներուն կամ այդ երկրին օրէնքներուն։ Ոչ, որովհետեւ մենք չենք պատկանիր իր թագաւորութեան եւ մասնակից չենք անոր օրէնքներուն։ Նոյնն է պարագան անոնց, որոնք Աստուծոյ թագաւորութեան մէջն են, եւ անոնք, որ անկէ դուրս են։ Անոնք, որ հոս երկրի վրայ կը հնազանդին Աստուծոյ կամքին եւ հաւատարիմ կը մնան իր խօսքերուն կատարման, անոնք արդէն Աստուծոյ թագաւորութեան մասնակից են այս երկրի վրայ։ Անոնք, որ դուրսն են Աստուծոյ թագաւորութենէն, անոնք են, որոնք հոս այս երկրի վրայ կը մերժեն եւ չեն ուզեր հնազանդիլ Աստուծոյ եւ իր օրէնքներուն եւ իր կամքին։ Թէ երկինքը եւ թէ դժոխքը յաւիտենական են, մարդիկ այսօր իրենց որոշումը այդ ուղղութեամբ կրնան առնել, այսինքն՝ կամ ապրիլ երկինքի մէջ, կամ դժոխքի մէջ։ Հիմա, որ կը մտածես ապրիլ Աստուծոյ թագաւորութեան մէջ, արդեօք ի՞նչ բան քեզ կը հետաքրքրէ ապրելու այդ կեանքը։ Թերեւս կը մտածես ունենալ կարգ մը յաւիտենական օգուտներ, եւ մենք գիտենք, թէ ինչ են անոնք, որոնք յաճախ լսած ենք։ Մեր մարմինները, որոնք երբեք պիտի չհիւանդանան երկինքի մէջ, մեր սիրելիները, որոնց ետ պիտի միանանք, մեղքէ ազատ կեանք մը պիտի ապրինք, մենք պիտի չսպասենք մեր մահուան, որպէսզի ունենանք այդ յաւիտենական երանելի վիճակները։ Ճիշդ հիմա մենք կրնանք ունենալ այդ սքանչելի փորձառութիւնները մեր կեանքերուն մէջ։ Մենք կրնանք յանձնուիլ, հնազանդիլ, յարգել Աստուծոյ կամքը այսօր եւ վայելել այդ օգուտները։ Թերեւս հարցնես, թէ ի՞նչ են այդ օգուտները։ Մտածէ, թէ պիտի ազատիս հոգերէ, ճնշումներէ, խաղաղութիւն պիտի ունենաս, ինչ որ պատահի մեր շուրջը, մանաւանդ մենք Լիբանանի մէջ ասկէ աւելի խառնաշփոթ վիճակ մը չէինք տեսած այս երկրին մէջ։ Եւ տակաւին մենք Աստուծոյ կը վստահինք մեր օրերը, գոհ կը մնանք մեր նիւթական եւ բարոյական պէտքերուն համար, որ Աստուած կը հայթայթէ օրը օրին։ Քաղցրութիւն մեր յարաբերութիւններուն մէջ, ներողամտութիւն բոլոր ցաւալի վիճակներուն մէջ։ Բայց հետաքրքրական հարց մը կայ հոս։ Մարդիկ երբեմն հարց կու տան, թէ ինչպէս կրնան այդ օգուտները ունենալ առանց ըլլալու Աստուծոյ թագաւորութեան որդիները կամ արժանաւոր զաւակները։ Խօսեցանք Անգլիոյ թագուհիին եւ իր ունեցած իշխանութեան վրայով։ Եւ սակայն իր անձնական կեանքին մէջ, որպէս սովորութիւն, Անգլիոյ թագուհին ամէն օր ժամը 3-ին թէյ խմելու ժամանակ ունի, անգլիացիներուն նշանաւոր tea time-ը։ Ու եթէ որեւէ ոչ անգլիացի թագուհին սովորութիւնը սիրէ եւ որդեգրէ ու ինք ալ ժամը 3-ին թէյ խմէ, անգլիացի մը կ'ըլլա՞յ։ Եւ կամ իր նախաճաշի ժամանակ Անգլիոյ քայլերգը երգէ, որ «Իջիր արքայ հզօր»-ն է։ Այդ երգը Անգլիոյ քայլերգն է։ Այդ երգը երգէ, անգլիացի մը կ'ըլլա՞յ։ Երբեք։ Անգլիոյ թագաւորութեան մաս կը կազմէ՞։ Երբեք։ Ասոնք ընելով մենք անգլիական քաղաքացիութիւն կ'ունենա՞նք։ Անշուշտ ոչ։ Որպէսզի մաս կազմենք այդ թագաւորութեան, պէտք է որ մենք Անգլիոյ քաղաքացին ըլլանք։ Երբ մարդոց ըսենք, որ չբարկանան կամ սկսին իրարու ներել եւ կամ իրենց յարաբերութիւնները ուղղել եւ շտկել իրարու հետ, այդ բոլորը անիմաստ է։ Մարդիկ չեն կրնար ընել։ Բնականաբար պէտք է հիմնական փոփոխութիւն մը ըլլայ կեանքին մէջ, որ տայ անձին փափաքը եւ կարողութիւնը, որ յանձնուի Աստուծոյ կամքին։ Աշակերտի մը կեանքը Աստուծոյ թագաւորութեան մէջ մտնելու փոխուած կեանք մըն է, որ հին կեանքը մոռնալով կը սկսի քալել նորին մէջ ու կ'ունենայ նոր ուղղութիւն, նոր տեսիլք, յաւիտենական արժէքներով լեցուն, բոլորովին նոր կեանք մը։ Եւ որպէսզի մէկը ունենայ այս աստուածատուր մենաշնորհեալ կեանքը, կարիքը ունի հիմնական հոգեւոր փոփոխութեան, որը կը սկսի սրտին փոփոխութիւնով։ Պէտք է որ ներկայի սիրտը վերցուի ու բոլորովին նոր սիրտ մը տրուի անձին, նոր բաբախիւնով եւ նոր անուշ ձայներով։ Ներկայի աշխարհի մշակոյթը ազդուած է յունական փիլիսոփայութենէն, որը կը բաժնէ միտքը սրտէն։ Միտքին համար կ'ըսէ, թէ իմաստութեան եւ կամքին կեդրոնն է յունական փիլիսոփայութիւնը։ Իսկ սրտին համար կ'ըսէ, թէ ան զգացումներուն կեդրոնն է, որու երբեք չի վստահուիր։ Բայց Սուրբ Գրքին համեմատ սիրտը մեր էութեան կեդրոնն է, ան մեր իմաստութեան ալ կեդրոնն է, Առակաց 23:7-ին համեմատ, որ կ'ըսէ. «Վասն զի անիկա իր սրտին մէջ ինչպէս կը մտածէ, այնպէս է։ Կեր ու խմէ, կ'ըսէ քեզի, բայց անոր սիրտը քեզի հետ չէ»։ Ան մեր կամքը կը կատարէ մեր ընտրութիւններուն մէջ։ Մարկոս 3:5-ին մէջ կը կարդանք Յիսուսի բարկութեան շրջանակի անոնց, Յիսուս բարկութեամբ շրջանակի նայելով անոնց ըսաւ, անոնց սրտերուն կուրութեանը համար, տրտմած ըսաւ այն մարդուն. «Ձեռքդ երկնցուր»։ Ան ալ երկնցուց եւ անոր ձեռքը ողջնցաւ։ Սիրտն է, որ կը մերժէ Յիսուսը։ Կատարելապէս ստախօս է սիրտը։ Թող չըսեմ, որ սիրտերնիս մաքուր է։ Մաքուր սիրտ մը գոյութիւն չունի աշխարհի մէջ։ Նաեւ սիրտը մեր զգացումներուն կեդրոնն է։ Օրինակի համար, Ղուկաս 24:32-ի մէջ կը կարդանք. «Իրարու կ'ըսէին. չէ՞ որ սրտերնիս մեր ներսիդին կը բորբոքէր, երբ ինք մեզի հետ կը խօսէր ճամբան եւ գիրքերը կը մեկնէր»։ Ասոնք Էմաւոսի ճամբորդներն էին, երբ որ երկու աշակերտներ Էմաւոս կ'երթային Քրիստոսի յարութենէն վերջ, լուր չունէին բայց աշակերտները իր յարութենէն, իրարու հետ կը խօսակցէին, որ իրենց յոյսը Քրիստոսն էր, բայց հիմա մեռաւ, թաղուեցաւ եւ ամէն բան վերջացաւ։ Յիսուս միացաւ իրենց, բայց իրենց աչքերը կուրցած էին, չճանչցան Յիսուսը, եւ միասին քալեցին։ Յիսուսը սկսաւ պատմել իրենց, թէ ինչ պէտք է ըլլար Մովսէսէն սկսեալ, մարգարէներէն սկսեալ, սկսաւ բոլոր Սուրբ Գիրքը իրենց պատմել տեղն ու տեղին, թէ իր մասին ինչ գրուած է։ Բայց վերջը, երբ որ տուն մտան եւ հացը կտրեց եւ օրհնեց, այն ատեն ինք գնաց, աչքերնին բացուեցաւ, հոն գիտցան, որ Յիսուսն էր։ Աս պատմութիւնն է, երբ ինք մեզի հետ կը խօսէր ճամբան, իրենց սիրտը կը բորբոքէր, այսինքն կը զգային, որ իրենց հետ խօսողը տարբեր անձ մըն է, պարզ իրենց պէս մէկը չէր։ Եւ գիրքերը կը մեկնէր Սուրբ Գիրքին մէջ։ Մեր սիրտը կեդրոնն է մեր մտածումին, մեր մտքին, մեր կամքին, մեր զգացումին։ Դուն ճիշդ քու սիրտդ ես, դուն կամ ես ճիշդ իմ սիրտս եմ։ Գիտէք թէ տեսանելի տուն մը կայ, որ ամէն մարդ կը տեսնէ, ես քեզի կը տեսնեմ, քոյրս, դուն ինծի կը տեսնես։ Տուները, ես եւ դուն ենք, դուն ինծի կը տեսնես, ես քեզի։ Բայց իրական տուն քու սիրտդ է, որ մարդ չի տեսներ, բայց Աստուած կը տեսնէ։ Իրական տուն է սիրտը։ Ինչ որ երեւցող է, մեր անձէն պիտի փոխուի եւ օր մը փճանայ։ Երկրորդ Կորնթացիս 4:16-ը կ'ըսէ. «Այս պատճառաւ չենք վհատիր, թէպէտ այս մեր դուրսի մարդը ապականի, սակայն մեր ներսի մարդը օրէ օր պիտի նորոգուի»։ Երբ որ կը խօսինք հոգեւոր փոփոխութեան մը մասին, կը խօսինք սրտի փոփոխութեան վրայով, նաեւ մեր կեանքին եւ մեր զգացումներուն փոխուելուն։ Ինչո՞ւ կարեւոր է սրտի փոփոխութիւնը Սուրբ Գրքին համեմատ, որովհետեւ մեր սիրտը կ'որոշէ մեր վարմունքը կամ վարմունքները։ Սիրոյ եւ սիրային, օրինակի համար, սիրոյ եւ սիրային յարաբերութիւնները փոխելով վայրագութեան, ասի բոլոր սիրտը կ'ընէ։ Բարկութեան գրգռող գործեր յառաջ բերել, նիւթական նեղութիւններով գողութեան առաջնորդել։ Ասոնք բոլորը մեր սրտին արտադրութիւններն են։ Ինչպէս որ Յիսուս կը յիշէ Մատթէոսի Աւետարանին 12:35-ին մէջ, որ կ'ըսէ. «Բարի մարդը իր սրտի բարի գանձէն բարի բաներ կը հանէ, եւ չար մարդը իր սրտի չար գանձէն չար բաներ կը հանէ»։ Երկրորդ, մեր սրտերը ապականած են։ Ծննդոց 6-րդ գլխուն 5 եւ 6 համարները կ'ըսեն. «Եւ Տէրը, երբ տեսաւ, որ մարդոց չարութիւնը երկրի վրայ կը շատնայ, եւ անոնց սրտին խորհուրդները չար էին ամէն օր, Տէրը երկրի վրայ մարդը ստեղծելուն զղջաց ու իր սրտին մէջ տրտմեցաւ»։ Մենք բոլորս ապականած սիրտ մը սերած ենք մեր ծնած օրէն։ Մեր սրտերը այս չարութեամբ եւ ապականութեամբ ազդուած են, ու անկէ ելած ամէն բան չար է։ Երեմիա 17:9 կ'ըսէ. «Սիրտը ամէն բանէ աւելի խաբեբայ ու խիստ չար է, զանիկա ո՞վ կրնայ գիտնալ»։ Այսօր մարդիկ սրտին բարութեան մասին կ'ուզեն խօսիլ։ Ներողութիւն։ Առանց Աստուծոյ սիրտը չափազանց չար է, ինչպէս մեր սիրտը չար կը դառնայ։ Հռոմէացիս 5:12-ը մեզի կ'ըսէ. «Վասն զի ինչպէս մարդէ մը մեղքը աշխարհ մտաւ, եւ այն մեղքէն մահը, այնպէս բոլոր մարդոց վրայ տարածուեցաւ մահը»։ Այսպէս, Ադամէն մեղքը մեզի հասաւ ու վարակեց մեզ մեղքի ծանր թոյնով ու մեզ մատնեց մահուան անքակտելի ճիրաններուն։ Բայց փառք Աստուծոյ, որ մենք յոյս ունեցանք ազատելու այդ հրէշէն։ Յիսուս Քրիստոսի բերած անհասկնալի շնորհքովը, որ դարձեալ յիշուած է Հռոմէացիս 5:6-ին մէջ, ուր կ'ըսէ. «Վասն զի երբ մենք դեռ տկար էինք, յարմար ժամանակին Քրիստոս ամբարիշտներուն համար մեռաւ»։ Մենք բոլորս ամբարիշտ եղած եւ Աստուծոյ հակառակ միտքեր ունեցած ենք։ Երբ Աստուած այո կ'ըսէ, մենք ոչ կ'ըսենք։ Երբ Աստուած ոչ կ'ըսէ բանի մը, մենք այո կ'ըսենք։ Եւ այս բոլորը դուրս կու գան մեր սրտերուն ըմբոստ վիճակէն։ Բայց կայ երրորդ հաւանականութիւն մը, որ մեր սրտերը կրնան փոխուիլ, եւ ասիկա լաւ լուրն է։ Եզեկիէլ 11-րդ գլխուն 19-էն 20 համարներուն համեմատ Տէրը կը խօսի մեզի ըսելով. «Անոնց մէկ սիրտ պիտի տամ, անոնց ներսիդին նոր հոգի պիտի դնեմ, անոնց մարմինէն քարեղէն սիրտը պիտի հանեմ ու անոնց մարմնեղէն սիրտ պիտի տամ, որպէսզի իմ օրէնքներուս մէջ քալեն, իմ պատուէրներս պահեն ու զանոնք գործադրեն։ Անոնք ինծի ժողովուրդ պիտի ըլլան ու ես անոնց Աստուած պիտի ըլլամ»։ Գիտէի՞ր, որ օր մը սիրտդ պիտի փոխուի, այնպիսի սիրտով մը, որ բացարձակապէս ազատ պիտի ըլլայ որեւէ ազդեցութենէ։ Սիրտ մը, որ միշտ Աստուծոյ հաճելի պիտի ըլլայ։ Սիրտ մը, որ չարին ազդեցութենէն զերծ պիտի ըլլայ։ Արդեօք ո՞վ չ'ուզեր այդ տեսակ սիրտ մը ունենալ։ Բայց գէշ լուրը այն է, որ մարդիկ կամովին իրենց ուզելովը կը յետաձգեն այդ օրը, այդ սիրտը փոխելուն օրը կը յետաձգեն։ Եւ որովհետեւ մարդիկ այսօր հիւանդ սրտեր ունին իրենց մարմնոյն մէջ, բժիշկը կրնայ դեղահատեր տալ, որպէսզի արիւնը լաւ շրջան ընէ յոգնած սրտին երակներուն մէջ։ Սակայն ըսել չէ, որ մարդիկ այսպէս պէտք է շարունակեն իրենց կեանքը, մինչեւ որ իրենց հիւանդ սիրտը օր մը կենայ բաբախելէ ու մահը պատճառէ։ Այլ խօսքով, երկինքի թագաւորութենէն դուրս մնան յաւիտեան։ Մարդիկ այդ օրը չեկած կարող են իրենց սիրտերը փոխել նորով մը ու կարիքը չունին որեւէ նիւթականի, որովհետեւ արդէն Տէր Յիսուս վճարած է անոր գինը խաչին վրայ։ Ուրեմն ոչ ոք պատասխանատու է այդ սրտին փոխուելուն, բայց միայն անձը ինքը։ Ինք է, որ պէտք է ուզէ նոր սիրտ մը ունենալ։ Գաղատացիս 3:3-ը կ'ըսէ. «Այդչափ անմի՞տ էք, հոգիով սկսաք ու հիմա մարմինով կը վերջացնէք»։ Պօղոս առաքեալ Փիլիպպեցիներուն գրելով կ'ըսէ. «Վասն զի Աստուած է, որ ձեր մէջ կը ներգործէ կամենալը ու ընելը իր հաճութեան համար»։ Եբրայեցիս 3:15-ը կ'ըսէ. «Այսօր եթէ անոր ձայնը պիտի լսէք, ձեր սիրտերը մի խստացնէք բարկացնելու օրին նման, ատենին պէս»։ Մեր աղօթքն է, որ Աստուած հնազանդութեան հոգի տայ Տէրոջը խօսքը լսողներուն, որ չանտեսեն Աստուծոյ աղերսանքները, որոնք կ'ըլլան իրենց հոգիներու փրկութեան համար, որպէսզի իրենք ալ միանան Աստուծոյ թագաւորութեան մէջ ապրելու, որպէս որդիներ երկրի վրայ, իսկ յետոյ որպէս երկնային քաղաքացիներ, երբ ժամը հասնի ու Տէրոջը միանան։ Տէրը օրհնէ ձեզ բոլորդ։